İlerledärkän sabaalenki programamızı, bu ara isteerim teklif etmää gözäl bir konuşmayı musaafirlärlän, angıları geldilär Gagauziyanın gözäl bir üülen küüyündän, Kıpçaktan. Temamız baalı: Gagauz dalgası, Türkü dalgası 2024 festivallän, yarışmaklan, angısı geçti Beşalma küüyündä geçän dinnenmä günnerindän. Baranovskiy adına liţeyindän musaafirlerimiz, angıları gezerlär vokal çevresinä üürediciylän birliktä. İsteerim belli etmää, ani bu uşakların katılmasınnan, onnarın bölä kahramanı gibi adımınnan bu takım yarışmaklara büünkü gündä belli ki sevindirerlär diil sade üüredicileri, kim vokala üüreder, ama analarını, bobalarını hem dä liţeyin adını da taa üüsek uura kaldırêrlar statusunnan. Bizimnän birliktä büün yanımda oturêr Dmitriy Uzun, Türkü dalgası 2024 vokal yarışmanın ikinci eri alanı. Dima, kutlêêrız sizi. Ortada bizimnän birliktä Evgeniya Nikolaevna Gaydarcı, muzıka öndercisi, dernää, angısı götürer Baranovskiy adına liţeyindän. Hoş geldiniz. Hem dä Karina Kalpakçı. Karina bu yarışmakta üçüncü eri aldı. Kutlêêrız, Karina. Saa olun. Sevineriz, ani verdiniz kayıllıınızı da geldiniz bu sabaa vakıdında bizim programamıza, studiyamıza. Bilmeerim, allem uşaklardan taa dooru olacek, dooru çeketmää. Yarışmak Türkü dalgası 2024, ona katılarkanam, kayıllıınızı birdän verdiniz üüredicinize, çünkü bilerim, ani bu takım haberleri birdän vermedi hepsi. Üüredici taa çok teklif eder, ama te uşaklar kayıllıını versinnär, bu çok önemli. Kaç kişi katılacek bu yarışmaya? Dima, siz nesoy türküylän çıktınız? Bän çıktım iki türküylän, bir rus dilindä, bir dä bizim ana dilimizdä, gagauz dilindä. Zamana ersin o şiirä görä bir türkü. Düşünerim, ani bän çalabildim, onca lääzımdı. İnsannarın canına ölä yakın oldum bu türküylän. Bütün ürektän, o bütün ürektän Dima savaştı geçirmää kendisindän o türküyü da bizim dä zritellerä göstermää, ne kadar paalı bizim evimiz. Todur Zanetin şiirinä, biliner, muzıka konuldu, onu çaldınız. Rusça hem gagauzça. Yarışmanın istediinä görä iki dildä lääzımdı türkü çalmaa, siz mi seçtiniz? İki tur. Bir turda angı dildä ayırdılar, biz lääzım diil bizim gagauz dilindä çalmaa, ya olsa rumın dili, ya rus dili, ya angliz dili. En yakın diller seçtiniz. En yakın, en benim beendiim türkü. O «Выйду ночью в поле с конём», Любэ avtor. Çok yakın benim canıma bu türkü. Zor bir türkü, söleyecäm, ani seçmişsiniz. Kendiniz mi ayırdınız? Lafettik dä üürediciylän. Lafettik, bän deerim, bän sanêrım, ani te bu türkü taa seni gösterecek ki vokal tarafından, senin diapazonun uje ölä oldu kaavi, ani varınca biz bu türküyü gösterelim. Diil salt okulda, biz onu çaldık okulda da, o ansamblda da çaldı, Dima çalêr klisedä dä bizdä, horda. Bän söleyecäm, ani Dima vermedi kayıllıını ölä çabuk. Bän yazdım ona: Dima, te var te bölä bir konkurs. Hadi biz senin, Evgeniya Nikolaevna, bän yok çaldım yalnız. Bän bilerim. O üçüncü yıl geler bana vokala. Bän bilerim. Bän onu var koydum duetta da, trioda, ama şindi geldi uje te o vakıt, ani sän varınca gösteräsin kendini, kendi sesini, işitsinnär, ne kadar gözäl sän çalêrsın yalnız da, diil salt horda ya da duetta. Yazêr Dima bana, bän bilmeerim, bän yalnız, bana geler, ani bän çalamayacam, korku. Vardı korku. Bän sana inanêrım. Sän bana inan, da biz gidecez bilä. Da kanikullarda taa biz başladık işlemää, hazırlanmaa. Karina bän sormayım da, Karinaylan biz gideriz region konkurslarda da, respublika konkursuna bän yazdım ona: Karina, biz 15-indä, öbür ayın 15-indä biz gideriz konkursa. Karina yazêr: islää. Karinaylan, Dimanın bu ilk konkursu, ama yalnız ilk konkursu. Da. Ama pek, bän sanêrım, pek üüsek uurda o gösterdi kendini. Biz bu yarışmaktan Dimanın bir türküsünü seçtik. Şindi onu bakabilecez. Karinaçka, sizinnän sora taa lafedecez. Sizinnän saalıcaklaşmêêrız, siirederiz hem sesleeriz türkü. Dimanın tek çıkmasını sţenaya biz gördük. Nasıl te bu korkuyu aykırlayabildiniz ki çıkmaa sţenaya yalnız? Öncä sölediydi üürediciniz, ani yoktur, yalnız çıktınız. Bilmeerim, nicä bu sölemää, ama geldiynän, taa geldiynän bän çıkmadıynan sţenaya, vardı benim bir korkum, titrärdi benim bacaklarım da, ellerim dä, ama çıktıynan sţenaya, korku neçinsä geçti, bilmeerim. Kendi başına mı ya da... Bän isteerim sölemää, organizatorlar bizim o kadar gülär üzlän bizi karşıladılar. O kadar üüsek uurda onnar hepsini organizovat etmişlär. Biz pek beendik, bizi ani bölä karşılêêrlar. Da orada da, kulisalarda da каждый друг друга поддерживал. И da onnar oldular nicä bir dernek bizä. Bu kadar isteerim saa ol sölemää pek. Ani bölä uurda Beşalmada geçti bu konkurs. Sıcak bir karşılamak. Bu takımda erleştirerlär uşaklara, birazcık taa kuvet vererlär. Kuvet vererlär. Bir haves vererlär sţenaya çıkmaa. Dima, siz nasıl not alêrsınız kendinizi te bu türkülerlän sţenaya çıkmışkana? Ne zordu, ne yapabildiniz, ne olmadı? Bir nota pek ii koyêrım, ani çıktım, çaldım kendim. O korku bendä başka yok. Düşünerim, ani taa konkurslara varınca bundan sora gidäm, korkmayacam. Ama bän bilerim, ani varınca çalayım taa islää, taa gözäl. Olacek taa benim... İşleyecez bölä, da olacek. Da, bölä olacek bendä возможностьlarım çıkmaa sţenaya. Allah versin da olsun, siz işlärkän kendiniz sesinizlän, üürediciylän birliktä mutlaka olacek. Evgeniya Nikolaevna, sesi işittik. Herbir pay alan yarışmanın istediklerinä görä lääzım da canlı seslän çalsın. Ölä. Bu zor bir şey, ölä mi? Ölä. Da ayırmaa o türküyü, angısı yaklaşacek canına o vokalistin, angısı olacek diapazonuna görä, hepsindän zor. Te o ayırmaa o türküyü. Sıra geler, bän ayırêrım, bän ayırêrım tek birkaç türkü, yollêêrım, ya sesläyin, angısı sizä taa yakın olacek. Karina yolladım beş mi, dört mü türkü. Sandım, ani başka türkü ayıracek. Ama Karina ayırdı başka türkü. Da biz başladık işlemää. Bän onu vardınca göreyim başka türküylän. O deer, hadi, bän onnarı sesleerim. Da savaşêrız işlemää adım-adım. Birliktä. Birliktä, yakın instrumentlän herbir notacıı seslemää. Diil bölä döneriz geeri, enidän, enidän, enidän. Bölä geleriz bu uurlara. Karina, siz nesoy türkülär seçtiniz? Bän çaldım iki türkü, bir rus dilindä, «Над океаном», hem ikinci akapelna folklor türküsü «Mari Marinke». Evelki halk türküsü. Gözäl bir seçim ayırmışsınız. Siz sţenaya çıkmaa deyni gerçektän bu var olan türkülerdän, ani üüredici teklif etmiş sizä deyni, seçtiniz türküyü, angısını yaşadınız kendi içinizdä, artist halizdän dä mi sţenaya çıktı, bu türküyü lääzım içindän geçirsin, yaşasın onu, çünkü gözäl çalsın, duygulu etiştirsin siiredicinin kulaklarına da aklısında kalsın, ani bu türküyü işittim, bu uşaan çalmasını. Bän pek beendim hepsini türküleri, ama en bana canıma yakın geldi «Над океаном» hem «Mari Marinke». Bän sanêrım, ani bän ayırdım dooru türküleri hem çaldım nicä lääzım. Bir dä bakalım sizin çıkmanızı sţenaya, Türkü dalgası 2024 yarışmasında Karina gözäl kendi türkülerinnän. Karina Kalpakçı. Свет на воде, дождь или радуга, ночь или день. Maria türküylän üçüncü eri aldı. Ne acaba duydunuz, açan işittiniz, ani eri aldınız? Bän düşünerim, ani bän var nicäydi çalalım taa islää. Lääzımdı taa üürenmää, taa birazcık. Üürenmää, üürendi Karina pek islää türküyü, ama var momenti, neredä taa var nicä göstermää kendini, ölä moment olêr. Bu sertlik Karina ilk turda gösterämedi kendini, bän ölä sanêrım. Nesä gitmedi ölä. Nesä oldu ölä, gitmedi ölä. Ama ikinci turda gagauz dilindä açan türküyü çaldı, o kadar gözäl çaldı, taa şırılı. Hem jüri dä söledi, ani gagauz dilindä hepsi uşaklar, hepsi çaldılar taa gözäl. Biz şindi ilk turdan sesledik türküleri, diil mi? Ölä, bu rus dilindä türkülär. Biz çaldık rus dilindä, vardı, ani çaldılar ingliz dilindä dä, hertürlü. Bir dä isteerim birazcık tanıştırasınız kendinizi taa derindän. Dima, siz? Kendim için ne söleyim? Sölä, nesi var? Sport, Dima da. Kıpçak küüyündäyim. Yaşêêrım benim duuma küüyüm, ana küüyüm. Üürenerim te Baranovskiy liţeyindä. Görmeerim kendi yaşamamı ne sportsuz, ne türküsüz, çalmaksız. Çünkü taa küçüklüümdän beeri bän 6 yaşımdan beeri çalêrım, konţertlerdä çalêrım, oynêêrım. Onsuz yok bana başka ne yapmaa yaşamakta. Siz oyunnara da gezersiniz? İleri gezärdim. Şindi yok, bizim kollektiv daaldı. Artık hepsi büüdü, gitti üürenmää başka kasabalara. Bölä. Başka. Bölädir yaşamak. Da. Ama seversiniz. Çok, çok severim. Evdä durmêêrım. Ana-boba beni evdä sık görmeerlär. Bän ya repetiţiyalarda, ya sportta neredäsä, ya da okulda. Taa da 12. klas, kendi çalışmalarını koyacek ki bu yıl taa çok ne kadar oturasınız, üürenäsiniz da gözäl başarılı ekzamennär veräsiniz. Bunu sizä dileerim. Yıl sade çekeder, ama o şindicik hemen dä biter. Hayırlı yolunuz olsun. Ne isteerim sölemää, Dima için, o çok çalışkan, çok çalışkan. Bän repetiţiyadan, всё, artık уже var nicä gidäsin. Hadi taa bir kerä çalalım. Hadi biz taa bir kerä, taa bir kerä. Hadi taa bir kerä çalalım. Cumartesi bän уже topladım onnarı. Hadi birär kerä çalêrız. Dima dedi, всё, bu kadar eter, bir kerä gözäl çaldın. Sabaa bölä çalasın. Da islää mi? İslää. O hep savaşêr taa islää, taa islää. O bir islää bir, bir kalite uşakta, halis adam kulluunda, koymuşkan neetinä, kendi neetinä gitmää hem dä onu gözäl kaliteli islää yapmaa. Gözäl, Dima. Saa olun. Karina, siz? Bän taa küçüklüündän beeri çalêrım. Uşak başçasından taa. Bütün yaşamı, ne tutêrım aklımda, hep çalardım. Giderim çok türlü konkurslara, region, O gitmez, o alêr orada erleri, birinci eri dä, ikinci eri dä. Karina da, bän bilmeerim, var mı ölä konkurs, ani o yok aldıı er. Bän pek beenerim muzıkayı hem bütün yaşamayı bän görmeerim muzıkasız. Kendinizi. Vokal çevresi dä dernää liţeyinizdä üçüncü yıl çalışêr, dooru mu? Üçüncü yıl, adı Forte, var ansambli dä Gercik kızları. Karina da geler o ansamblä. Ama Karina taa gösterdi kendini taa birazcık üüsek, ani o hazır gelmää bölä konkurslara. Onuştan bän savaşêrım onu ilerletmää. Ama pek talantlı, bir kızlarım da pek talantlı. Düşünerim, ani taa regional konkurslara, onnarlan da çıkacez da gösterecez, ne iş yapêrız bizim liţeyimizdä, Baranovskiyda, öbür ansamblilerdän. Dima da, Karina da ikisi dä çevrenin açılmasından çekettilär gezmää. 3 yıl ikiniz dä gezersiniz. Üçüncü yıl. Vani Stamat, ani aldı siiredicilerin sevgisini, o bir yıl, ikinci yıl geler. Bän açtım telefonu da onun dädusuna dedim, bän isteerim Vani götürmää konkursa. O bana deer, o ne, hazır mı? Dedim, hazır. O lääzım uje bu yaştan. Biz savaşacez, bakacez, ne var. Ama Vani da pek gözäl çaldı, pek sevdi onu siiredicilär. Gagauz dilindä çaldı bir türkü, "Bän büün gagauzum". İncä bir küçücük gagauz kendindän geçirdi bu türküyü da saa olsun jüri, ani notaladı, notaladı bizi kendi Tatyana Şögoleva. Biz pek sevindik, ani bölä profesionallar, da pek meraklı bir işti. Наша жизнь — это самолёт, и мы ведём его сами весь мир. Знает, смелым всегда везёт, так что смелей вперёд с нами. Раз, два, не держи строй, у каждого шаг и такт свой, мир свой, ритм свой, свои созвездия. И если с кем-то по пути, вместе всегда веселее идти. Свой путь найди в песне, пойми. Чудесный вечер впереди. Дай на солнце рамки привычного, ни слова, бабочка внутри. Яркое что-то, ночь — это личное. Отпусти льётся новый ритм. Дикая серьёзность серьёзно треснула. Давай придумаем свой фильм. Что-то простое и чуточку дерзкое. Я напою мотив, ты подпоёшь мне. Трёх нот на старте нам точно хватит. Дин-дин-дан. Я напеваю так. Трёх невесомых вместе или соло. Дин-дин-дан. Sevindim, gözüm sevindirdi gözäl giimneriniz, gagauz giimneri. Nasıl düşündünüz gelmää, bölä ki göstermää gagauzluunuzu mu, ani halkınızın kulturasını mı seversiniz? Kimin kararıydı? Severiz dä. Severiz dä, göstermää dä, gagauz halkı taa ilerletmää. Bütün dünnedä bilerlär gagauz halkını. Biz neredä gitmesäm, ya işä, neresi öbür kasabaya, memleketä, ya dinnenmää, gagauz halkını bilerlär neredä. Dooru söleersiniz. Biz taa dikecez dä, bizim üüredicilär gagauz dilindä, bizim liţey aldı üçüncü er, расширение сферы гагаузского языка. Da bizim üüredicilär gagauz dilindä dedilär, ani biz bu parayı vereriz, dikelim kostümnara. A, şindi liţeyin var kendi kostümneri? Şindi taa yok, ama olacek. Olacek. Gözäl bir karar vermişsiniz. Karina da halis bir gagauzka cins suretindä, pelcännän, çiçännän kulaanda. Ölä. Pek gözäl. Taa bir var, var, pay alanınız? Pay aldı taa Kati Kapuşu bizimnän, o da aldı üçüncü eri. Bu kızçaaz taa uşak başçasından. Bän ondan taa uşak, o benim kızım, kendi kızım. Uşak başçasından taa bän ondan işleerim. O kadar beener konkursları. Açan söledim, biz gideriz. Всё. Nezaman, sölä, nezaman, ne üüreneriz? Sevinerim, ani gelerlär büük sevgiylän bizim bu vokal çevresinä. büük sevgiylän gelerlär. Bän isteerim sölemää, ani uşaklar açan havezlän giderlär bir dernek mi olsun, bir başka nesoy çevrä mi olsun, kultura uurundan, el zanaatlarından, onnar taa çok çekilerlär, bekim, diil ondan, ani severlär bu işi yapmaa, ama üüredici dä büük rolü oynêêr. Nicä sölediniz, ani festivaldä gözäl sizi karşıladılar. Nasıl siz uşaklara bu sevgiyi türkücülää, vokala getireceniz, o kadar da onnar taa pek seveceklär, hem taa havezlär olacek gitmää hem dä katılmaa hem dä çalmaa. Dooru mu söleerim? Dooru. Savaşêrız. Biz, bän nesoy üürederim onnarı, onnar da beni çok işä üürederlär. Nesoy eni iş işiderlär, ya, Evgeniy Nikolaeviç, ya sesläyin türküyü, hadi sesläyin. Evgeniy Nikolaeviç bizimnän bir uurda. Hep şakalaşêr bizimnän. Annêêr bizi, ne biz duyêrız, ne biz isteeriz. Bu savaşêr. Bu pek önemli, ölä mi? Da, da, da. Pek islää üüredici. Saa ol. Bir kompliment. Var çok uşak, angısını bizä gelerlär, ama beki o kadar yok taa diapazonu ya da yok o kadar tehnikası. Ama isteer uşak. Bän yokunca ona deerim, a, te sendä olmêêr da gel, sesleyecez. Dün bir üüredici bana deer, ne siz ona dediniz, o kadar parlak gözleri. Siz ona demişsiniz, ani o çalacek üüredicilerin günündä, deerim, ölä dä var, o çalacek. Çalabilecek mi? Bilecek. Bän onu koyacam başka ansamblä, ani o çalacek. Yalnız beki çalamayacek, ama çalacek. O deer uşak pek sevindi buna. O zaman olacek da. O zaman da olacek. Bu ne baalıydı yarışmaklan Türkü dalgası 2024. Taa bir sıra kutlêêrım sizi gözäl katılmanız için, bölä bir kaavi-kaavi adımnar için hem dä mutlaka başarılı erlär için. Birazcık da isteerim, Evgeniya Nikolaevna, adasınız bu çevrä için. 3 yıl çalışêr liţeyin içindä. Angı boylardan uşaklar gezerlär hem dä nesoy repertuarları uşaklara üüredersiniz? Var küçüklär bizdä, birinci, dördüncü klas, o küçük gruppa forte. Gimnaziyada var Gerçek kızlar ansamblisi hem büük gruppa forte, onnar liţey. Bän onnarı koyêrım ansambliyada. Yalnızlar da çalêrlar, duettä çalêrlar. Ölä olêr, ani pek çok uşak da bän yokunca hepsinä vereyim, solnıy türkü yokunca vereyim. Biz 5 saat oturacez. Var bizdä vakıt. Savaşêrım, ani açan çok var, hadi bir ansambl, hadi savaşalım, çalalım. Uşaklar gelerlär, severlär, isteerlär gelmää. Bän dä sevinerim buna, ani isteerlär gelmää. Çekilsinnär, gitsinnär. Sizdä olsun işiniz, kimnän işlemää, hem dä olsun talantlar. Çünkü Kıpçak küüyündä gerçektän örnek insannarı var, vergili insannar. Uşaklar da geerdän bobaların, analarını taa biraz geçäk, ani taa ii olsunnar, sizä dä olsun kimnän mutlaka çalışmaa. Bän isteerim sölemää, ani bizim direktorumuz Sergey İvanoviç Uzun destek olêr. Her erdä, nereyi bän isteerim götürmää uşakları regional konkurslara ya da respublikan konkurslara, her kerä islää olacek, bulacez, götürecez, uşaklar görsünnär. Diil sade kendilerini göstersin, ama görsünnär öbürleri dä, ne üüsek uurda öbürlär dä çalêrlar. Bu konkurs halizdän dä pek üüsek uurdaydı. Vokalistlär islää çalışmışlar da gösterdilär pek gözäl sesleri dä, tehnikaları da. Onuştan biz sevineriz, ani bölä üüsek uurda biz dä savaştık, pay aldık da er dä kazandık. Aha. Dördü dä uşaklar, ani geldilär liţeydän, dördü dä gittilär sevinmäklän, prizlarlan. Biz dört vokalist, dördü dä er aldılar. Kutlêêrız sizi. Saa olun. Dima, Karina, ne en pek kaldı aklınızda bu yarışmaktan? Ne kaldı benim aklımda? Bekim tanışmak oldu başka küülerdän, başka kasabalardan vokalistlarlan. Bekim kimisi gördünüz diridän, bän ne bileyim, artistleri mi? Neyi bän beendim bu yarışmaklarda, ani yoktu başka konkursantların tarafından bişey, üfkä ya da tölä, ani, Hepsicii gülär üzlän, hepsicii gülär üzlän. Yarışmak duyulmadı, istedim sölemää. Duyulmadı yarışmak. Sansın geldik konţert göstermää. Festival, ölä bişey. Ani bän kendimi duyardım, nicä bizdä küüdä konţerttä. Korkum, bana kalsa, onun içindä yoktu çıkmaa sţenaya. Bän beendim, beendim. Düşünerim, ani taa ileri dooru da katılacam bölä yarışmaklara da. Karina, siz? Bän hepsini beendim. Düşünerim, ani o kalacek benim aklımda taa ileri. Taa çok vakıt. Bän düşünerim ki, taa gidecäm bölä konkurslara Beşalma küüyündä. Nicä dä söledilär, hepsi pek açıktı bizä, hepsi istärdi bizimnän lafetmää. Bän isteerim sölemää, ani Beşalmada o kadar üüsek uurda götürüler bu iş. Biz gördük pauzada, açan gittilär jüri birazcık notaları koymaa bizä. Bizä gösterdilär bir konţert. İsteerim sölemää bravo kolegalara. O kadar üüsek uurda kollektivleri, ansamblleri dä, dans ansamblleri dä, kostümleri dä pek gözäl. Söleerim, ani bravo. Biz salt var nicä alalım bir örnek onnardan bunu. Vokal incä zanaatınızı ilerledäsiniz, sizä dilerim nicä önderciyä. Bizim gençlerä dä mutlaka, sevärkän çalmaa, yolunuz açık olsun, ne dä seçmesiniz, ne dä, neredä yaşamak getirmesin bu yolun sizi. Brakılmayın. Sesleriniz var, gözäl, üürediciniz dä gözäl sizinnän çalışêr. Hayırlı gün herbirinizä dilerim. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Gözäl sizä ii başarılar. Çok saa olun. Saa olun. Saa olun. Bän dä bizim musaafirleri geçiräkän isteerim getirtmää aklınıza, ani bizimnän birliktäydi bu sabaa zamanında musaafirlerimiz Kıpçak küüyündän Türkü dalgası 2024 pay alannarı. Bizimnän birliktäydi Dmitriy Uzun, ikinci eri Dima aldı kendi vokal gözäl vergisinnän. Karina Kalpakçı aldı üçüncü eri, hem dä bizimnän birliktäydi vokal derneeni götürän muzıka öndercisi Evgeniya Nikolaevna Gaydarcı. Programamızı ilerlederiz. Kalın bizimnän.